tekang alamchak sai keklem damdedet ajok non malom Dipluso arat atum MAC Richard Tokbi aphan aning kangsamse alam arnivang chepaklang ponlo. Lasonsi MAC Richard Tokbi tame rat atum kaningje alam ano chedensi tongsekot pen rat atum kar-i kacheleng atovar selam pidamlo. Halapu rat atum penta tongsekot pen tovar kaselam pidam apot MAC Richard Tokbi aphan kero alamthe chepaklang ponpi. Rat aphan an nening aklong pen kardom nangpajirlo. Lasi non neli kedo lake lakha 26 Duarbagori constituency angkang lapu Dolamara angkang along Dadhora Dipluso alongsi neli non dolo. Lasi parnisi along pen kachesong pon katihunut pen penang an dak Dolamara alok an sitame Dinglangcho mate Dinglanghi rason lason dolo. Sitame pini abangke isi manghumeme ketheklong adim abangke lalo. Jasemet pet pen non kikhibom local MAC Richard Tokbi aphansi dak Dipluso arat atum pen ke jasemet alangliphansi pinrem ponlo kedamtang arni ke. Sitame non abangke akehai MAC Richard Tokbi sitame alanglitum kachesong ahir kangtangrak pen alangli sitame aning arlo pen kematha kangjinso do lapen alangli sitame aphrang pen sitame chesongsi ako an sitame labangso tovar alangli methang sitame keklem ponji pu arni alangli sitame arni haihui kehot pon-elo. Puvoiphit sitame kedamtang arni abangke kopi koson pen one sitame kachesong abang ahir pangtangraklo. Puvoiphit sitame pini abangke MAC Richard Tokbi methang jongjung akhei adat pen alangli chepaduksi labangso Dipluso arong arat aphan jasemet pet pen alangli aning aklong aning achingsam pen alangli pini isi tovar mesen alangli semar piponlo. Lason thakthaksi alanglitum dak Dipluso arat atum i ason sitame isi isi pen pachun ponpo pusi alangli ahin pen sitame lamkhlar pipon thulo. Lake Rongpan arat si chelalo. Lake nanglitum non labangso arong abangke konat ko-an api asi kepurilo? Labangso atovar non nelitum aphan Richard Tokbi nangkethokpi abang la Dadhora PS nelitum purilo. Lake dak nelitum Dipluso area ke rong phli ne do. Ronghang arong, Terang arong, Phangcho arong, Sengna arong. Oh, oh, oh. Alangliphan choro re un-elo, alangli non hetjong nelitum aphan tong solo pen tovar nangbonai pilo. Lasi alangliphan ta choro nangkok he. Choro pensi ako lason thakthak jongsi alangli non kevangji ta ako ison sonni nelitum kangchir dolang, mane dolong ave, lapen me avelang. Lahai ta alangli jongsi ako non ma nangrap thu pute nelitum ansose si cherap chetodun thupo. Non kevangji lang. Oh, non kevangji lang sitame. Neli men lake Regina Kramsapi. Nangli rong ke? Neli rong ke, neli pai rong ke dak Malasi. Oh, ya, dak, non kali nangkele abangke dak Dipluso, Dipluso, Phangcho rong. Dipluso lo ke di. Phangcho. Tangte pini nanglitum aphan local MAC Richard Tokbi amena jongjung akhei adat pen nanglitum aphan isi mesen tovar non nangselam pilo. Lasi alangliphan nangli ahin pen kopilo kachoro pajir kangso? Neli ahin pen ke akero piparpiklo, MAC Richard Tokbi alangli nelitum aphan tongsekot pen sitame, labangso tovar nelitum kedamtang henopik pen sitame ako non nelitum aphan tongsekot pen nangkebonai pi, nangkeselam pi apot sitame alangliphan sitame kero piparpiklo. Lason thakthak jongsi kevangji lang arni an sitame Richard Tokbi jongsi alangli nanglitum akesung along kaiketa nang-arjap dunthi pute non kevangji lang arni an sitame alangli along nanglitum dodunpo ma? Dodunpo. Mane nelitum aphan lapuson thakthak nelitum kesung ahut sitame nangrap ponbom pulote nelitum sitame alangliphansi matha pon thupo lapen alangliphansi nelitum, alangli alongsi nelitum sitame dodunpo. Ta, choro lagi. Sama hanse ke di. Nangli ke ladak dak Dipluso arong lo ke di. Tangte pini nanglitum aphan la MAC jongjung akhei adat pen nanglitum aphan non la kilometer 2 aphan anke nanglitum aphan isi mesen sen gravel nanglitum aphan nangthok pilo. Tangte laso nanglitum kelonglok apot MAC Richard Tokbi aphan ko-an akero piji? Oh, lake choro ko ko mane alangli mesen akam nangklem pi apot nelitum ke lake alangliphan choro ri di lo. Mane kedamtang arni ko-an aningkan pen ta alangtum nangklem pi tame bang ko-an ne monit ta nangklem pilo. Ta alang nangklem pilo ta alangliphan ke nelitum choro nangkokpo. Ya, kok. Alangli mesen pen nelitum aphan nong tongsekot sitame nelitum aphan nangklem pilo. Non abangke nelitum mesen pen tovar damlonglo. Kedam la kethoktang an ke nelitum damlonglo. Apotsi nelitum alangliphan choro nangkokpo. To, tangte. Lason thaksi non abang, non abang sitame, lason thak nangklem pi te nelitum ke ning ronglo. Kalang ke di. Tangte non nanglitum along jasemet kesung nei alang abangke MAC Richard Tokbi aphan nanglitum kopilo de kachiningri dun kangtung? Non mas prapjin pen. Nelitum kelongji aphan di. Chini atum abangke non abangke tovar ke nangthok pibom le. Nangklem pibomlo. Lapen me, lapen dolong, lasi nelitum ke nangsotlo. To. Tangte la non kevang jilang arni an sitame lason thakthak nangrap pon bom te alangli along nangtum cherapdunpo kali. Oh. La jongsi nangpachun pilo te klempo. Lake alangli along ke lake mane ano ke tu bor-ipo. Rangsina Bey report, KAT News. Pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.